Ice cream yummy, ah. Oh, wow! Oh, nasaan yung sayaw? Good. Ang galing nga ba? Ay, si ate na, si ate. Ginugulo naman ni Marky. Mamaya ka. Asayaw din ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, di na matayo. Tayo dito, tatayo ka yan. Siya daw, wag ka daw eh. Kasi maliit. Dapat yung malaki ang masa namin. Oh, pinapantay parehas eh. Sige. Yan, sige. Oh. Ice cream yummy, ah. Ice Ice cream cream yummy. yummy. Ulit, ulit. Sayaw. Sasayaw niya. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ay, si ate na, sasayaw. Sasayaw ka. Huwag mo guguloyin. Sasayaw yan. 1, 2, 3. Ice cream yummy. Oh, sayaw, sayaw, sayaw. Oh, galing ni ate. Sayaw muna. Di pa na sayaw. Ice cream yummy. Ice cream good. Hindi nakita. Game, game, game. Oh. Sasayaw, ah. Pag di sumayaw, tigil na. Ang gulo eh, seryoso siya eh. Ice cream yummy. Oh, sayaw, Sayaw muna! Sayaw, di na. Ice cream yummy. Ice cream, ice cream yummy. Sipay kasi eh. Ang galing ni Mark. Sinasayawan niya pa eh. Ang galing ni Pogi. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, ulit, ulit. Oh, sayaw muna. Tingin muna to sa ice cream yummy. Ice cream good. Oh, game, game, game. Game. Huwag mo kasi muna tumpahin, Pig. Kasi sasayaw. Sasayawan niya eh. Sasayawan niya eh. Parang hindi natutumba. Huwag mong patumpahin, Pig. Alam mo ba? Ice cream yummy. Si Faye parang Ulit, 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 ulit. Saya ulit. Ice cream yummy. Ay, ulit, ulit. Ice cream yummy. Doon ko mamarap, oh. Ice cream yummy. May sasama yata ni tita. Ice cream yummy. Oh. Natutumba na. Ayan na. Tatabi ko yan. Tabi na yan. Magulo na. Hindi naman tayo. Nagalit siya. Hindi, natatayo na. Dinali ni Mark. Oh, wag na, tabi na. Tama na. Ayoko ng ganyan. Umuwi na. Umuwi na kayo. Ice cream uwi. Umuwi. Ice cream tulog. Okay.